لسر و پرسه هجای سینان چفتیورک پارلمانتری دم پارتی وانه جه آمده دگل منه هجای سینان تو بخیرات یا کردستان 24 افزانیارین مدیا ترکیه دبیجن کو دولت دست حالات دو ماهان بده چکدارین پککی حتی وگر نونا و سنورین ترکیه حتی چقاسی راسته گله سپاس دکم از آمده تاوی برنامه دوم زور سپاس مدیا هر تشی دبیجه او سال نیبک بو yani bu 2 sal bu her tişi dibêje îro em bên gaftê avitin suya gaftê avitin suya çekbek berdan yan em bên komisyonê yasayê kanûnî û siyasî radesa meclisê bike lê heta natu gav natavtin ji bo wê em li wê gotin em medyayê em bawerinin û hetak di hela devletê de gavê şember neavitin zî qanatê me weke ew nemimkün e باشه یعنی اگر به رنگی هر دم پارتی دبیجه یا اف پروسه ادی بر بسزد بونه ویا و ما ترسیاش کستنه جی به وی رنگی اگر بچه هیا اما دست حالات تشتکیدن دبیجه کی جان راسته گلو آیا پروسه سسته نسسته دولت وی چه بکه پلان چیه gelek spas li her dere li me pirs dikin dibêjin ki gelo ew pêvajo hatiye çi merhelê çima heta netu gav natin avtin em baş dizanin ki pêvajoya berê ya 2014 û 15 da ew 11 salin kirin buzdolabê ne wisa gotin vekire buzdolabê derxistin na dernaxistin pırsım derxistin ne derxistin dernaxistin gelek spas ez bersî bidim o kanata me evek ki bi vê rewşê berdewam bike ew pêvajoya nû zî axûbeta wê ya axûbeta 2014 û 15 be ji bo wê pêvajoya îro xetimiye sivê êvarê berpirsiyara îtifaqa cumhur wek gotin dibêjin pêva dibêjin pêşniyara bikin tespîta dikin lê tu gavê şêmber natin avtin her daîm ew nadibêjin ki gerek Kurd gavê şêmber babijin tamam hejayê çiftiyûrek tebîra min Binal Yıldırım got me pêvajo xistiye boz dolabê re ji xwe tebîra jî ama anha kiye rêgir li hemberî pêşdaxistina pêngavên vê pêvajoyê û derêxistina yasayan kî rêgire کی آستانگیا چت که کی نخوازه سر بگیره زلال وایه از سریدش مبیر کرده از شرمز زاریا خوب بینم زمان اون دزانن سروک پارتیه که به جگل کدرک گفت که به 10,000 تاوی نوروز تاوی پیروزبایی آمد سیپور دبن لی او به 10,000 اویسانه دستوان دا قط علاقه Türk ve nakin ev koma vakemîn xayniye kî ji wî ra gelê me re bi xayn bira nenîkê bide xwe ew ne heddiviye em wê gotinê gavê wê gotinê peyvê bi tundî şermezar dikin o roya daviyê ew balkêş e va 15-20 rûnin li ser peyva Kurdistan hêrişeka vakemîn dijwar heye em wayî jî tundî şermezar dikin û em bi gotina برنامه ها از دین زمان چه واقع اگر کی دوی برا پیواجو چاره سر بکه گا بابجین گا به شنبر بینابتن gerek emle binirin dibêjin Kurd heye de facto fiili lê fermî Kurdin ne dibêjin Kurd heye lê divên wetanê netewê welatê Kurda tune ne ji bo wê divê pêvajoyê xetimandinê stratejiya devletê da yek çareserkirine mesela Kurt'une de gavê wekem bên azadî zitunenin sesê gavê demokrasî zitunenin heye tune Türkiye bê terör heye tune evlehî ji bo wê 103 sal derbas bûn Türkiye hêviya xwe li NATO zî birî şu cardekî dama devlet hada damzirandin wek bi projeksiyona Ingilistanê çûn bi aqlê İngiliz ver carde stratejiyeka nû çêkirin armanc ev Navarokuz evaki evlehi. Yani de mücadele ittifaka cumhurda demokrasi, azadi, çaraserkine pizişker Kurt İro tünne. Başa. Seruke parlaman dibêje ku hevdem seruke komisyonê sedem PKK'ye eger na ev prose de anha serkefti biba çawa sedem PKK'ye dixwazin çi bêjin bi van gotinan? Yani PKK li ser banga Öcalan çek berda. Biryaristan Kongre
top kir jivat kofesi kir go biryar san go çek berdedim bana hanek nenin ki ne usta şu bak sembolik çek şevutan tişi giringe o debejin ki em çima hatın eseri çiya ve armanca kemev hon gavi siyasi gavi hukuki ve siyasi babıjın em be hazar insan begere velit ne usta çeke haberdan verin velit jibo jivan jiyana siyasi u jiyana em civaki çeve gava babıjın hon tu gavi nabejin hon dün de kok taxu fesi bikin kurada sami bikin gerek devlet gaveki babıjı devlet gaveki nabıjı kanate mevki peyvajı xatimiye xatimandı jlole rana tamam mesela anha elbette devlete tamam هجای چیفتیورک آنها اگر افتشت مدیا ترکیه دبیجا راست به دست حالات دو مهان جبوچک دارین پککی دینه حتی که وگرنا ناوا سنورین ترکیه پشترا یاسایان لپرلمان درخن یانجی سر کمار لسروان قراره که بده چی که ماسی هیا مثلا چی ما ونگرن ya hecay me na her daim evsal niye bekede bejin emi vagavana babıjın emi vagavana babıjın me komisyon avakir ev komisyon rapora ha لسر لحظه کردن راپور رادس مجلس کردن گرگ ادی بیشنده کمیسیون رادس کردن برهفت کردن راپور خدا ام بین یاسه قانونی حقوقی و اداری رادس مجلس بکن ریاست پنه دوین که نه تنها لندن ترکیه لدر و سینور کدری وکمن کردن گرگ بیش چک بن جبوه devlet sedem de geriye devlet bu tane çabe evlehi ledenriye heyetune evlehi heyetune Türkiye be terör be çabe çarasekine mesela Kürt be çabe azadi ve demokrasi katlinanriye de bişkova yekem şaşi hata bişkov kirin ev bişaşi bişkov kirin berdavamda ama hevi dikin ki çek berdane devlet beje ki hamu gele Kürt hamu siyasete Kürt çek berdane de pareze le pişte bir dert kebe gerek em yedik gabi hukuki siyasi babıjın gerek em millete habuna millete Kürt kabul bikin tamam eğer habuna millete Kürt kabul nekin çi gava dabıjın bira babıjın durda çareseriye mesela Kürt ne tamam هجا چیفتیورک کنگی شاندا دم پارتیا امرالیه دچه سردانا اوجلان دماوی دیاره بچن و بچن اچه گوتنین سروکی مهپی دولت بحچلی گاوا دبیجه بلا ستاتویا اوجلان بهتا باش کرن و بکار بر رول بگیره د سیاستا و باندورا زیدترا راستا و خویا لسر پککی آیا امکانته دایا دست حالات و داخوازا دولت بحچلی قبول بکه بو اوجلان؟ یا لسه پازه پرسکا گرینگه بحچلی هر روز تشکی دبیجه her roji bu öcalan ve statüye ki naveke ledike statüye ki peşinardike. Roke de cebra statüye koordinatör ve roke de cebra siyaset siyasi ve roke de cebra statüye ve şekilde de beje jibo ve mesele eve. De navaroka ve statüye de çeye. Bira öcalan roke peş de berdin. Ne tane statü bira berdin azad bikin. Derke der navgalı xo ve amede dışal ko dere خانی خوب بگیره به پارتی خبر رخصین خوب گل به خبر رو برو با خبر پیشنهاد خودشیه چراسری اوی چیه برای پیشکش بکه لی مسئله و او پیشکشیه با چلی نابرا که بده چه جبونا چه دی برای ستاتوی او جلان هبه جبو چراسر کنن مسئله کرد آن جبو لحوله را کرن سیاست کرده باش گمان ما شکا ما که جبول هولی را کردن سیاست کرده الوشاندن سیاست باش انو چین هفدیتنا مظلوم عبدی دگل او جلان راز بونگلو از نزدانم او تی گودن اما از درخویکدن نخوازم تشاقه بنرخینم دست مد آگاهیتونه باشه تکچونا و پروسه مثلا وقت تو دبیجه و چه باندوره لروجاوای کردستان بکه هجای چیفتیورک Bando Kürdistan Rojava İro dibin Astengiya ke mezinde Xuseri hem hamanema em burbejin tane mesela Xuseri zinine destilatariye he teşe ya muvakat çıkas biji digre destilatar dibe evkas liser Kurda bandora xu binirina devleta Türkiye zede dike hûn dizanın çu hani ser mesela zaman
و هون دزانین نها د مجلس سوریه 220 kursi viyanın tane jibo kurda 4 kursi ra dest kirin. Ev zaten te her tiş vekiliye eşkere ki eğer ne guhartın gav iktidara hete şey beje ki mina Hafız Esad zaten Kurd Rojava mivan emeği bakurun zaten. Mivan emeğin zaten. Dibe reda demeşiye hevi dikin ki siyaset Rojava o ya Federasyona başvur roke peşten niziki hevdibin hamu siyaseta Kurd li ser başvur biskine. İro goye me her ziyade li ser Rojava'ya şey Rojalata li destkertiyen Rojava'ya Kurdistan'e mıkabın gav tek düşün. Ejay Sinan Çift Yürek parlamenter Dem Partiye wane ji Amade gelek spasiyatet kem hun her hebin.